Es un Armon e id es ura pel Minisguard. Vossa emissiun da novitats. Per cumenzar bandunain la Svizra e jain sur il mar. Precis in 475 dits cumainzan ils Jös olimpics da stà a Rio, vuol dir in ün pa dapü co ün on. In Brasilia ill'America dal Süd. Ils organisaturs lessan sporger bels jös olimpics. Quai es cler però, pel mumaint guarda oura là tot auter co bain. Cheu ella laguna Rodrigo de Freitas el marcau Rio de Janeiro duessen las concurrenzas da remblar esser en gnanc sedisch meins. Ei duessen, pertgei momentan vesi ansomma buc suenter. La laguna ei plein pèschs morts. Ansomma buc bien per trenar. Ins ei vida trenar e sesenta tuttenina malsauns pervia dils pèschs futgs. A lu eisi da far pausa. Ed ei perfin fetg malemperneivel da remblar, pertgei ch'ins va culla pala ell'aua ei dapertut pèschs morts. Ils davos dis ein mellis pèschs vegni pescai or dall'aua. Quei vesa buc mo mal, quei toffa. Nus paghein massa daners da taglia per saver viver cheu, e lu stuein nus viver cun quei tuffien. Mintgaton stuein nus perfin ina vender casa per in mument, perquei ch'el fried ei strusch da tener ora. Daco che tons pèschs ein morts sainza un buc. Els responsabels manegian quei vegli da far cun l'aura. Els habitonts ein plitost dal meini che l'aua seigi tschuffergnada. Experts ston ussa chattar ils drets motivs. Quai zürigna per amur dals peschs, però eir per avair bels jös olimpics. E dalla Brasilia è nossa ill'America Centrala in Panama. Però üna situaziun chi para tot normala, üna situaziun sco bleras autras. La fin d'eivna passada s'han inscuntrats ils presidents da la Cuba, Raúl Castro, e quel da l'America, Barack Obama. Quai a Panama es han perfin dat il man. Quai es alch fich special, daspö passa 50 ons nun hai mai dat ch'ün president da l'America vess dat il man al president da la Cuba. Il motiv es cha la Cuba e l'America nu vegnan dal tot daperüna, però per savair perche cha'ls duos pajais vaschins han dispitta, stan ir inavo ill'istorgia. Sch'ins mira silla carta mundiala, lu ves'ins che la insla Cuba e l'America sesanflan fetg datier in da l'auter. Mo 141 kilometers mar spartan las duas tiaras. Per saver s'imaginar quei, denter las duas tiaras vess el cantun Grischun grad plaz viaden. Ed esch las duas tiaras ein schi datier ina da l'autra, secapeschan ellas schon daditg buc Cunzun pervia che l'America semischedava pli baul memia fetg ellas fitschentas ed ella politica dalla Cuba. Igl onn 1959 ei la relaziun denter las duas tiaras lu aunc inaga vegnida mendra pervia dad el al Fidel Castro. El ha surpriu la pussonza sur dalla Cuba e per el era l'America al grond inimitg. Ed il Fidel Castro ha fatg tut il pusseivel per che l'America sappi buc far fitschentas en la Cuba. El ei per exempel semess ensemen cul pli grond inimitg dall'America da lezzas uras, l'anteriura Uniun Sovietica, lu ina dallas pli grondas tiaras dil mund. A quei ha vilentau l'America aschi fetg ch'els han rut giu il contact denter las duas tiaras. Igl onn 1962 ha l'America scumandau da far fitschentas cun la Cuba, a quei ha fatg grond donn a lezza. Perquei els savevan vender aschia bia pli pauc a fadiar bunamein nuot. La dispeta denter las duas tiaras era perfin aschi grondas ch'ei ha bunamein dau ina grond'uiara denter l'America e la Cuba cull'Uniun Sovietica. Per el pli davos mument als presidents saviu tener la pasch. Naven da lu ei la relaziun denter las duas tiaras strusch vegnida megliera. Ch'ils dus presidents dall'America e la Cuba han oz perfin dau il maun e discutau in cun l'auter, a quei paia suenter varga tschunconta onns ei propi in mument historic ed in grond pass per far pasch. I saja temp per provar alch nouv, ha dit il president da l'America e ha nüzzià la situaziun per far ün pass vers la pasch. Cuba es gnü strichà our da la lista dals pajais chi sustegnan acziuns terroristicas. Cuba nun es pü ün inimi da l'America e quai plaja a la glieud da la Cuba. Havana, la capitala dalla Cuba. E cheu vegni persequitau fetg bein tge che il president dall'America decida. E naturalmein ei la decisiun che la Cuba s'auda buc pli talas tiaras che sustegnan il terrorissem in grond tema tier la populaziun. parece una buena Jeu crei che quei seigi ina buna decisiun dal president Obama. La Cuba s'auda buc sin quella glista, nus sustenin buc il terrorissem, na, al cuntrari, nus gidein autras tiaras. Alla Cuba sezza savess è druvar agid, e perquei ha la populaziun tschaffen da quella decisiun. Fetg bien. Io crei che quei fetg bien per nossa tiara, pertgei tot savess vegnir meglier per nus. Con che semida lu propi alla Cuba ed il marcau Havana semuossa lu per els proxims onns. Se dat in öl alch, ils autos, tot auter sco pro no, però in Cuba alch tot normal. Varga 50 milli oldtimers datti a Cuba. Els biars da quels anflans a Havana, la capitala cubanesa. E quels autos vegls dattan in tec l'impressiun ch'ins seigi buc egl onn 2015, mobein plitost egl onn 1961. Quell'atmosfera nostalgica d'avon 50 onns trai biars turists sill'insla. A seminisguard.ch anfleis era vus da pli sur da Cuba e ses oldtimers. Esser ün'eada inchün auter da stiair brair, cridar o rier. E che nun es forsa insomma na da rier, quai poi far il teater. Il Teater Giuven Grischun pussibiltescha quai a giuvenils in tot il chantun. To be Shakespeare. Esser ün'eada Shakespeare es il toc d'üna gruppa in Engiadina es vi da l'imprender. Talina Planta es eir in quella gruppa chi aurà prosma fin d'eivna il toc ad Ardez. Eu sun Talina, fumia Planta da Scuol e eu stun a Chauennas qua sül bain. Hi. Id es bel. I's vezza sur Scuol, i's vezza sur Pradella, sur la val. Hi, id es bel. Co che sun? Eu sun, eu nu sa, co sun eu? Sco Talina ei ei teater vicin qua. Ella ei ina giuvna vilada. Precis quai plieda ella vid il teater da saver esser ascheia sco in lascha forsa sch'jeu betg esser. Hi, also pro üna scena la possa laschar our bain uschè esser gritta e si manch hi, quai es cool da laschar our minchatant. Talina ina giuvna da 15 onns. Ella va en la novavla classa dalla scola Steiner ed era en la dretga vita setgi ella magari gnir vilada. Hai minchatant schon. Man so hai schon minchatant scha quists zeccan uschè, lura vegna schon ün pa gritta, ma appunto po eir esser oter. Per schar or las emoziuns, las lunas e teater vegli schon druo ün po exercizi. Las prümas jadas cha no vevan teater vevna simmainch fat exercizis uschè cun pleds e simmainch cun hai e na e brair üna tschella e lura cuorrer ün ün davo tschel e quais hai uschè es vegn ün pa laint. Aint ei far teater. I fa plaschair, ti poss bun esser chi che ti voust e poss simmainch hai alch oter. Gut, vo duas vaiva dad esser prontas per far direct inavant. Anavos a tgea. Anc enzatgi oter s'oda ter la veta da Talina, era enzatgi ch'ha da far cun sentimaints. No sco Kindles chantevan fingià adüna. No vevan uschè ün cudeschin e mamma chanteva cun no e no chantevan cun ella e chantevan halt fingià adüna. E fevan musica e quist clavazin vain eir fingià adüna e fingià scu pitschens eir uossa mias duos nezzas Iris e Leandra sunan eir fingià sü manch intuorn hai. Quai tocca pro la vita paramai. A qua essan puspei tar ils sentimaints. Quella ei teater. Tschertas scenas van bain da far e tschertas es uschè ün pa plü difficil. Uschè per exaimpel la scena da mort la sto uschè ün pa brair ed uschè quai es plüchantsch grev. Uschè da laschar ora uschè ün pa, uschè davant la tuot la glieud. Also minchatant vegn alura schon stangel, pustüt nu vain eir uossa minchatant la fin d'eivna halt stuvü imprender tuot a di. Lura vers saira badas lura schon uschè. Hey. Ma es schlieu es insè adüna. S'imprenda d'ün alch nouv da chesa e da sai svessi, hai. Dal tema. Na, Iris, na. Cun quai eschna alla fin del Minisguard es giavüsch amo üna bella saira e fin prossima jada. Stat bain. Hä? Och, ena savü chi vegn amo alch, però stat bain, ha? Och, cosa smettai cun quist scherz? Sto ir a chasa. Oh. Quist proprio nun es divertent. Es tesir, però. È na temp.